Yes. So this is the last session for chapter 5. For so many days we have been learning this chapter, and today we'll be having an overview about everything that we have done so far. Starting with the weightage of this chapter, first of all, in your textbook, it starts from page number 143, all of you. Admission of a partner, the fifth chapter in part 1. Please mute yourself जिसकी तरफ से disturbance आ रहा है. Yes, please, I'm waiting. There is a lot of disturbance. Okay. So, yes, okay. Yeah, I was talking about chapter 5, admission of a partner, part 1, the fifth chapter. We have been learning so many long sums. Before that, we have also understood the concept of short sums, कि short sums कैसे apply किए जाते हैं adjustments में, introduction, weightage, steps for solving long sums, etc., etc. We have been doing for this many days. So finally, we are going to end this end this chapter today. So we'll talk about weightage first of all. The weightage, as I said when I started this chapter, मैंने बताया था कि इस चैप्टर का टोटल वेटेज है 9 मार्क्स, ऑफ विच 1 इज VSQ जो रहेगा सेक्शन बी में आपके पेपर में, and there is a long question of 8 marks which will be given in section E of your question paper. Okay. Then we had an introduction. We learned about sacrificing ratio, accounting treatment of goodwill, reserves and surplus, revaluation of assets and liabilities. थोड़े बहुत थर्ड और फोर्थ चैप्टर के कंसेप्ट्स भी हमने यहाँ पे लिए, जैसे रिजर्व्स वाला कंसेप्ट था, गुडविल का कंसेप्ट था, सैक्रिफाइसिंग रेशियो, गेनिंग रेशियो वगैरह सब जो भी है. गेनिंग रेशियो ऑफ कोर्स इज नॉट अप्लाइड हियर, इट इज़ यूज्ड इन चैप्टर 6, बट ये थर्ड और फोर्थ चैप्टर की बात है. देन ऑल्सो कॉन्सेप्ट ऑफ कैपिटल एंड करंट अकाउंट्स जो फर्स्ट चैप्टर में दिया गया है पार्ट 1 में, वो भी यहाँ पे अप्लाई किया गया था, that when you are supposed to prepare capital accounts or current accounts, whatever it is. Yes. So I have always said that whenever you are doing any chapter, right, you should be aware of the facts presented in the previous chapters. अब अगर आपने फोर्थ चैप्टर ही नहीं सीखा है अच्छे से, तो आपको क्या लगता है कि फिफ्थ चैप्टर आपको आएगा? ऑब्वियसली ना, नहीं आएगा. योर बेस शुड बी क्लियर. यस. सो इट इज़ अ रिक्वेस्ट, स्टिल इट इज़ अ रिक्वेस्ट कि अगर आप डायरेक्टली चैप्टर 5 कर रहे हैं चैप्टर 3 और 4 किए बिना, सो प्लीज़ डोंट डू दिस. फर्स्ट ऑफ ऑल गो थ्रू द प्रीवियस चैप्टर्स. आपका बेस क्लियर होना चाहिए, फिर ही आपको चैप्टर 5 अच्छे से समझ में आएगा. ठीक है. I'll repeat the weightage of this chapter. It is 9 marks, 1 VSQ and 1 long question. Admission of a partner. You know very well who is a partner. Yeah. The individual partners running a partnership firm together. Yeah. And whenever they decide that they want to admit a new partner, so whatever changes are going to take place during the time of admission is all what presented in this chapter. Yeah, there are so many changes, and other points like what new partner is supposed to bring, what is the share to be given to new partner, etc., etc. So that entire procedure has been presented in the form of a long sum. Other than that, as I said, only VSQ. So theory part of this chapter is only a short question. So probably if you learn this short questions from exercise which is given after this chapter, I mean in this particular chapter, probably it is um, important. I mean probably it is given on page number 203, I think. उसमें VSQ का एक सेक्शन रहेगा जैसे MCQ का भी रहता है, right?
तो वो पढ़ना काफ़ी इम्पोर्टेंट है. Almost all the VSQ, I mean important VSQs will be covered in that, but it is not necessary that they are only going to ask from those particular 10, 12 or whatever questions are given. For a 100% surety, you should you should go through all the uh, theories parts which are given in your textbook. I mean each and every individual page, if you are learning line by line, not learning, actually reading, I mean there's no question of learning here, mugging up things. The chapter is extremely long. सो जस्ट आई एम ट्राइंग टू से इज कि आप फर्स्ट लाइन से लेकर लास्ट लाइन तक अगर अच्छे से एवरीडे एक पेज भी रीड करते हैं और उसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट्स अगर आप मार्क कर लेंगे, तो ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं रहेगा जिसका आंसर आपको नहीं आता है. एंड ऑल्सो other advantage of doing this is you might be thinking that just for 1 mark, one question, we are supposed to read entire chapter. No, एक तो आपको VSQ में प्रॉब्लम नहीं आएगा. अनदर थिंग इज इट क्रिएट्स अ बेटर अंडरस्टैंडिंग. you'll be aware of each and every fact presented in this chapter. आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, तो आपको आगे जो सम्स हैं वो सॉल्व करने में भी काफ़ी इजी रहेगा. यस, क्योंकि आपने सारे पॉइंट्स समझ लिए हैं. एंड एवरीथिंग इज मेंशन्ड. इफ़ यू जस्ट रीड केयरफुली, अभी तो आपने सारे जो लेक्चर्स हमने इतने सारे लिए हैं उसमें आपको जितना भी एक्सप्लेन किया गया है वो भी आपने सुना है अच्छे से. वीडियो लेक्चर्स आपने स्टडी किए हैं, तो ऑलरेडी आपके माइंड में आइडिया तो है ही अबाउट दिस चैप्टर. नाउ इफ़ यू विल डू इट फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग अगेन, रिवाइज दिस, तो वो एकदम क्लियर हो जाएगा. ठीक है. So this was all about VSQ and long question. अभी हम long question की बात करते हैं, which is of 8 marks. It contains of a balance sheet and the adjustments. And below adjustments, they have instructed us. I mean, they do instruct that whether we are supposed to write down journal entries, what are the accounts we are supposed to prepare, what actually they are asking us. Yes, and before the balance sheet, they always present the old ratio and the number of partners. And if they have not presented old ratio, it is always considered as 1:1. Yeah. Now, an important concept here is that what are the steps for solving a long sum? Of course, long sums जब हमने start किए थे, हमने simple sums से काफ़ी मतलब बहुत जो सिंपल सम थे उससे ही स्टार्ट किया था. बट बिफोर दैट उसमें जितने भी कंसेप्ट इंक्लूड किए जाते हैं वो हम एक बार देख लेते हैं, फिर हम स्टेप्स उसके समझ लेंगे. अभी तो आपने बहुत सारे लॉन्ग सम्स सॉल्व किए हैं, सो वो प्रोबेबली यू नो कि क्या क्या चीज़ें उसमें रहती है. ठीक है. तो आप एक सेक्रीफाइसिंग रेशियो जो है, जो चैप्टर 4 में आपको सिखाया था, sacrificing ratio equals to old ratio, that is old share minus new share. Yeah, as I said, sacrificing ratio find करना बहुत ज़रूरी है. Why? Because new partner is admitted in the firm. That means definitely the old partners are going to sacrifice. So the very first concept we understood before solving long sums was about sacrificing ratio, that how to obtain sacrificing ratio. The simplest way of obtaining sacrificing ratio is old share minus new share. तब इसके लिए आपके पास old ratio होना चाहिए सम में और new ratio होना चाहिए. तो आप क्या करेंगे, उसको simply deduct करेंगे, new को आप old से deduct करेंगे and you will get an idea about sacrificing ratio. But now sometimes in the given question they have not presented new ratio. आपके क्वेश्चन में एक ओल्ड रेशियो दिया रहता है
और जो न्यू पार्टनर एडमिट हुआ है उसको कितना शेयर दिया जाएगा, इतना इंफॉर्मेशन दिया है रेशियो से रिलेटेड, except for other adjustments and all. Particularly, we are talking about sacrificing ratio. So what do you do in that case? न्यू शेयर तो आपके पास है नहीं और कोई ऑप्शन भी नहीं है sacrificing ratio obtain करने के लिए. So in such case, the old ratio itself will become sacrificing ratio. I repeat, when in the given question, old ratio of old partners is given, the share of new partner is given, वो बताता है ना हमें that new partner will be given 1/5 share in profit, इस तरह से. So old ratio is given, the share of new partner is given, and no other information is given related to new ratio or any other thing. So during that time, old ratio itself will become sacrificing ratio. Further, many a times they are also giving which partner has sacrificed how much. These are all presented in the form of short sums. जैसे in the very beginning I told you, एक बार अगर long sums हम कर लेंगे तो जो short sums illustrations आगे दिए हुए हैं वो खुद ब खुद आपको समझ में आ जाएंगे. ठीक है? So many a times they are also giving you readily that how much sacrifice is done by which partner. See, sacrificing ratio of old partners is given. On such basis you can obtain new share. New share कब यूज किया जाता है? जब आपको कैपिटल जो है पार्टनर्स का वो न्यू रेशियो में रखना है. कल ही हमने ये सम किया था, आई मीन इन प्रीवियस लेक्चर. ठीक है? सो दिस वाज ऑल अबाउट सैक्रिफाइसिंग रेशियो. Many a times they are also giving us an adjustment like which partner is going to sacrifice how much from the share that they are having. Yeah, so these are all the adjustments that we have done in long sums. And then another important concept that we learned was about goodwill. If you remember, there are many adjustments regarding goodwill in each and every long sum that we have learned. So accounting treatment of goodwill as per accounting standard 26 was the second concept we learned, which is again applied in long sums as a part of adjustments. उसमें भी आपसे कहा गया था कि वो long sums में आपको डिटेल में मैं करवाऊंगी, इसलिए आपको short sums अलग से नहीं करवाए थे, because short sums are not asked separately from this chapter. So there was no use of spending separate time for solving long sums which can be solved along with the there was no requirement of giving separate time to short sums because वो long sums में include हो ही रहे थे. या उसके लिए हमने ये journal entries बड़े अच्छे से हमने study की थी. The first journal entry, second, and here you can see distribution of premium, जो sacrificing ratio में हम distribute करते हैं premium for goodwill which has been brought by new partner, and it is always distributed in sacrificing ratio. Then हमने ये भी सीखा था एक sum में that when the partner fails to bring the premium for goodwill in cash, what do we do during that time? तो उसके लिए भी ये एक journal entry है, देखिए ये भी हमने सीखा था एंड हमने सम में अप्लाई किया था. Then they are asking us, I mean they are explaining us about the old value of goodwill presented in balance sheet. If you remember, जो long sums हमने solve किए हैं उसमें asset side goodwill का एक value दिया जाता है, that is old value. उसको हम लिखते हैं partners capital और current accounts में, debit side old ratio में, old partners में. So we are done with the concept of goodwill. Yeah. Then there is concept of revaluation of assets and liabilities. ये concept हमने
चैप्टर 4 में भी स्टडी किया है, और चैप्टर 4 स्टडी करते वक्त ही आपको बताया गया था दैट इट विल बी डेफिनेटली अप्लाइड इन चैप्टर 5. या so the next concept is revaluation of assets and liabilities. You very well know this कि revaluation account कब डेबिट किया जाएगा, कब क्रेडिट किया जाएगा. इसकी स्पेसिमेन एंट्रीज भी दी गई हैं आपको, ये चैप्टर 4 में भी दी गई थी. अगर आपको ये जर्नल एंट्रीज नहीं आती है तो लॉन्ग सम के जो एडजस्टमेंट हमें दिए जाते हैं चैप्टर 5 में, इट इज़ नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल फॉर यू टू अंडरस्टैंड. So it is advisable that you go through all these journal entries and only then you can start with the long sum. Yeah. Another and last concept included in your long sums is about reserves and accumulated profit loss. Yeah. वो भी हम चैप्टर 4 में सीखे थे that they are to be credited to the partner's capital or current accounts in old ratio. Yes, let it be credit balance or debit balance. If the debit balance is given, then again it is to be debited to partners capital current accounts. Page number 173, you all can see we have a topic distribution of reserves and accumulated profit losses, accounting treatments. This all journal entries, I mean all these journal entries that are given to you, ये सारे कंसेप्ट अगर आप केयरफुली स्टडी करेंगे तो ये लॉन्ग सम्स में इंक्लूड हुए थे. जनरल रिजर्व, इफ यू रिमेंबर, सी we used to distribute among partners. Then there is workman compensation reserve, investment fluctuation reserve. Yeah. Then talking about the debit balances, profit and loss account, debit balance is loss, advertisement campaign expenditure. This all have been applied practically in the long sums that we have done previously. Yeah. So it is important you go through this. Illustration 20 is important. Illustration 20 is advisable that you solve this as a part of your homework for today, but only after reading this concept, okay? The concept of distribution and distribution of reserves and accumulated profits. Only then you have to solve illustration 20. Directly illustration 20 अगर आप करेंगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है? So these many concepts were included in long sums. Yeah. Now the steps. जो long sums हमने किए हैं उसको solve करने के steps क्या है? There is illustration 22. The long sums are starting from this particular illustration. Or let me check if we have long sums previously. No, I don't think so. No. Even if they are given, you should study them, but let us talk about illustration 22 for now. See, first of all, you are supposed to understand कि आपको क्वेश्चन कैसे दिया जाएगा. It is not only about this illustration, we are talking about a question generally. In context to this chapter, आपका क्वेश्चन समझिए किस तरह से रहेगा. There will be always two partners in a partnership firm, and the sum would go somewhat like this, that there is a new partner going to get admitted in the firm. Yeah, you will be provided with the old ratio. You can see here, this Bhavya and Shlok are two partners. This is their old ratio. If old ratio is not given, it is to be considered as 1:1. Then you will be provided with a balance sheet. This is old balance sheet. You are provided with the several items on liabilities side as well as assets side. Yes, you have to study this question carefully and you have to decide what you are supposed to do.
I mean, which ledger accounts you are going to prepare. Can you see current accounts anywhere in this question? No. They've only provided us with the balances of capital. So the very first confusion that you are going to avoid is that you are preparing capital accounts of partners and not current accounts. Yeah? So revaluation account, partners capital accounts, cash and bank account, and balance sheet. Yeah? And then you have these adjustments. Please read below. I mean, after the adjustments, if they've asked you to pass journal entries, in most of the sums they don't. Yeah? So still you should read it carefully. In case if they've asked, then you are supposed to prepare the format for journal and then the ledger accounts. Yeah? So yes, once you have decided that which accounts you are going to prepare, the confusion is only about current accounts and capital accounts, which has been solved. So you will draw all the 4 necessary accounts. And an important point here is that obviously we are using a full scape book. Yeah, you will be taking 2 pages. On the very first page, in half of the page you will prepare revaluation, remaining half for partners capital accounts. The next page, half for cash and bank, or you can reduce it a bit, and the remaining portion will be utilized for balance sheet. Always, this is how you prepare your ledger accounts. And obviously after that, you can keep a page for preparing working notes. That is how you are going to obtain sacrificing ratio, the journal entries for goodwill, etc., etc. In case if you have any working notes to write down, then you should keep a separate page, proper page for that after balance sheet, the new page. ठीक है? So we have prepared ledger accounts, मतलब हमने अभी तक सिर्फ draw किए हैं. The second step is that you will be writing the opening balances of capital accounts and the opening balance of cash and bank account. अगर आप करंट अकाउंट्स प्रिपेयर कर रहे थे तो लेट मी बी क्लियर, आपको करंट अकाउंट्स के ओपनिंग बैलेंस भी रिकॉर्ड करने हैं इस स्टेप में. ठीक है? देन यू विल बी सॉल्विंग देन यू विल ऑब्टेन सैक्रिफाइसिंग रेशियो, द थर्ड स्टेप. सैक्रिफाइसिंग रेशियो आपको ऑब्टेन करना रहेगा. उसके लिए वर्किंग नोट्स जो है वो आप दिखाएंगे, जो वर्किंग नोट्स के लिए आपने सेपरेट पेज प्रिपेयर किया है. देन यू विल बी सॉल्विंग ऑल द एडजस्टमेंट्स, that is of revaluation of assets and liabilities, and also adjustments about goodwill will be included. So as I said, the topics that we have come across, जो मैंने मेंशन किए इससे पहले, that is sacrificing ratio, treatment of goodwill, accounting treatment of goodwill, revaluation of assets and liabilities, distribution of reserves and accumulated profit loss, right? All of these concepts are applied here turn by turn. So in adjustments, the revaluation of assets and liabilities and the adjustments related to goodwill will be covered up. Yeah? Now talking about the remaining items. आपके जो adjustments रहते हैं वो आप हमेशा read करके जिस किसी item से वो adjustment related है उस पे आप टिक कर देते हैं. But now what about the items which do not have a tick mark? You are supposed to write down those items. If they are liabilities and assets, then you'll be writing it down as it is. जो वैल्यू ओल्ड बैलेंस शीट में दिया जाता है वही वैल्यू आप न्यू बैलेंस शीट में लिख देंगे. या नाउ व्हाट अबाउट द रिमेनिंग, the items which do not have adjustments and also they are not liabilities and assets. So what are they? They are of course the reserves and accumulated profit and loss. You can see liabilities side general reserve है, workman's compensation reserve है. Asset side अगर आप देखेंगे तो advertisement campaign expenditure है. अभी ही आपसे कहा गया था illustration 20 स्टडी करने के लिए, तो ये उसका कंसेप्ट है. तो इन चीज़ों से कैसे डील करना है वो आपको illustration 20 में समझ में आएगा.
definitely these items are to be credited or to be debited in partner's capital or current accounts. Okay, so we are done with the recording of remaining items once we are done with the adjustments. So here is the last step for your sum. सब कुछ हो जाने के बाद हम क्या करते हैं, हम सारे अकाउंट्स का टोटल करते हैं. अब टोटल कैसे किया जाता है, आई थिंक यू नो दैट well and good, and if you don't know then please study the previous videos. हर एक सम में आपको टोटल करना मैंने सिखाया है. जनरल रूल इज़ जिस किसी भी अकाउंट का आप टोटल कर रहे हैं उस अकाउंट में जिस साइड का टोटल ज़्यादा है उसको दोनों तरफ लिखा जाएगा, जिस साइड का टोटल कम है उसको डिडक्ट करके जितना कम है उस साइड प्लेस किया जाएगा, एंड देन it will be distributed among partners at the very first step, revaluation account. एक अकाउंट का जो टोटल है वो दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाता है, नॉट द टोटल, सॉरी, द बैलेंसिंग फिगर, बाय मिस्टेक आई सेड टोटल. द अमाउंट ऑफ डिफरेंस जो आएगा उसकी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट आप डालेंगे और उसको नेक्स्ट अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे. ऑलवेज रिमेंबर, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में जब भी आप ट्रांसफ़र करेंगे आंसर को, इट इज़ ऑलवेज ट्रांसफर्ड ऑन द अपोजिट साइड ऑफ द नेक्स्ट अकाउंट, एंड अगेन यू विल फॉलो द सेम. जिस साइड का टोटल ज़्यादा है उसको आप दोनों तरफ लिखेंगे, अमाउंट ऑफ डिफरेंस विल बी देन रिटन एंड विल बी ट्रांसफर्ड अगेन टू द नेक्स्ट अकाउंट. यस, जैसे क्लोजिंग कैपिटल मिल रहा है तो आप उसको बैलेंस शीट में डालेंगे, कैश एंड बैंक का क्लोजिंग बैलेंस वो आप बैलेंस शीट में डालेंगे, एंड लास्टली इतना सारा जो प्रोसीजर आपने किया है, जो भी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट्स, एडजस्टमेंट्स, एवरीथिंग दैट यू हैव डन, द मोटिव वाज कि आप जो बैलेंस शीट प्रिपेयर कर रहे हैं उसका जो दोनों तरफ का आंसर आएगा इट शुड बी आइडेंटिकल. आपका बैलेंस शीट जो है वो टैली होना चाहिए. अगर वो टैली नहीं हुआ है तो किसी ना किसी स्टेप में प्रीवियसली आपने कोई ना कोई छोटी या बड़ी गलती कर दी है. या सो दैट्स ऑल फॉर टुडे, एंड हियर वी एंड chapter 5. From next session we are definitely going to start with the new chapter, and I'll let you know about it soon. Okay, please study this chapter thoroughly as a part of revision. सारे वीडियोस जो भी अपलोड किए हैं मैंने उसको एक बार बिगिनिंग से स्टडी कीजिए, एंड प्लीज़ लेट मी नो इफ़ यू हैव एनी doubts. All right, by then I'll see you all in next session.